Pak David ini orang seorang pekerja keras yang sangat ulet. Wu Minshuzhang, 他是一个做事情不分日夜非常认真的一位工作者。 Hampir 10 tahun dia bergabung dengan INKUD. INKUD tidak pernah mengeluarkan duit sepeser pun untuk membiayai kegiatan-kegiatan operasional David Wu dan timnya. 在10年 吴秘书长在合作社跟合作社合作的这一段时间，吴秘书长一毛钱都没有从合作社拿取，甚至自己的自己掏腰包、自己的费用，所有的开销，一切都是由吴秘书长自己亲自负责。还有现在目前各位看到在台下台上的所有的团队，都是这样的一个心态性质在为印尼在做奋斗。 Acara ini bisa terwujud karena kerja keras dan komitmen dari Pak David Wu dibantu oleh Profesor Chung dari Christian Chung Yuan University. <音>我们这个团队今天就是因为我们的认真努力，还有我们的诚信，才能够持续的走下去。也感谢我们中原大学在科技方面全力支持我们的钟教授。 中财网钟教授，他是来自台湾中原大学，在科技上他全力支持我们，用台湾的科技、世界的科技力量、能量来结合印尼这一边的实际情况。因为印尼它的交通还有它的食物保存，很多方面都不适合农民来使用，就是借助中先生钟博士的力量，然后把这些。 适合印尼所能够使用的科技技术引进到印尼这边来，我们非常感谢他。 Melalui jendela kecil di Taiwan, kita akhirnya membuka beberapa kantor perwakilan di beberapa negara. 在台湾，我们开启了第一个办事处之后，也是借由这个办事处的力量，我们就把我们的办事处延伸到日本、韩国、马来西亚。 Antara lain di Penang, Malaysia. Di Tokyo, Jepang. Di Seoul, Korea Selatan. Dan di China, di Beijing. Dengan kepala perwakilan yang kami percayakan untuk China adalah Chairman Li. Di Beijing, kami akan mempercayakan Chairman Li. Saya baru mengenal beliau pada bulan Januari, tanggal 3 Januari tahun 2015 yang lalu. Li Zuxi, kami mengenalnya pada bulan Januari 3 Saya di Beijing kira-kira 4 hari. 我在北京的时候有4天的时间。 Dan beliau langsung menyatakan untuk bekerja sama dengan INKUD. 那时候我去北京的时候，李主席就亲自马上答应跟我们做合作的关系。 Selama saya di Beijing 3 malam, pada suatu malam, Chairman Li bawa minuman, wine. Satu botol dan kami minum bersama. 我在三天晚上的时间，李主席有带一瓶红酒跟我一起，来共饮。 Saya pernah minum wine. 我从来没有喝过酒。 Tapi malam itu wine yang dibawa Chairman Li beda rasanya. 因为那一天有李主席带来的那种感觉是不一样的，所以我喝了。 Saya tanya ini wine harga berapa? 我就问他这个酒。 Dalam uang rupiah itu sama dengan 40 juta satu botol. 那一瓶酒的价值40条人民币。 Begitu habis minum saya agak menyesal. Kenapa kita habiskan uang 40 juta hanya dalam beberapa menit saja? 喝完之后我非常的后悔，因为这么短的时间就把40条给喝完。 Chairman Li bilang, karena saya ketemu Anda maka saya kasih minuman yang mahal.
李主席说，因为我认识你非常开心，所以我用最真诚的用这个酒来代表我的诚意。 Dan ini bukti bahwa saya percaya Anda untuk kerjasama di Indonesia. Nah,我也是给一个保证，这一个就是来大家来一起工作，为INKUD来一起合作的一个保证。 Pada saat saya mau pulang, beliau kasih oleh-oleh satu botol minuman yang sama, seharga 40 juta itu. 当我要回来的时候。 李主席又送我一瓶同样价值的红酒。 Dan sekarang minuman itu saya tidak mau buka. 现在这瓶酒我不打算把它打开。 Saya simpan saja untuk cerita anak cucu. 这瓶酒我准备把它留给我的子孙后代。 Karena begitu saya buka hilang uang 40 juta. 因为我一打开40条又丢掉。 Bapak Ibu sekalian, itu sekedar intermezzo. Yang penting pada hari ini saya ingin menyampaikan bahwa berbagai kerja keras dari saudara David Wu dan timnya, kita hari ini akan menandatangani 6 memorandum of agreement. 现在最重要的还是因为有吴秘书长的带领之下，现在我们今天要签署的有6项协议。 Yang pertama adalah budidaya tanaman singkong di Bangka Selatan kerjasama dengan Songsan. 第一个项目，我们是准备在它的名称是木薯淀粉种植与加工。我们预定在现在已经开始，其实已经开始在做了，就在邦加南邦加县那一边，我们要新建一个工厂，还有种植自产200吨，还有6000公顷的一个种植园，现在已经开始在进行了。这个项目是由中上集团。 Dengan lahan milik petani yang sekarang tersedia 10.000 hektar. 那一边土地一定要种植差不多有10.000公顷的一个种植面积。 Yang kemarin kita pernah tanda tangan di Hotel Sultan tanggal 26 Juni itu untuk membangun pabrik di mana kerjasama Beijing Songsan dengan Imperial dari Malaysia dan Ibu Kaudi. Hari ini hanya Ibu Kaudi dengan Beijing Songsan khusus untuk budidayanya, tanam singkongnya. 那一天。